zaten galiba bunu düzenledi. Olmadan yanayla neler güzel. Uşağı tam şöyle 16-17 yaşlarında geçen bir çöp topla edelim diyeyim ağaç bize diyeyim ağaç. Pam, çuğ, kıyamet kopaya apartmadan dedim ki diyeyim ağaç. Toplayacaksan topla, toplamayacaksan parkta doğru düşüyor. Şimdi o yapmak istemiyor büyük ihtimalle ama zorunlu yapıyor. Beni gördü daha fazla bugün ha. Pam, çuğ, kıyamet. Bazı insanda vardı o yani böyle sinirli hareket yapar. İstemediği bir işi yapınca. Ben sana bir şey diyeyim, para kazanmanın ayıbı yok. Ne olacak baban? 16 yaşında biri. O ne?